Amb un nombre estimat de 400 milions de gossos en llars arreu del món, és un dels animals de companyia més popular, probablement només superat pels gats. Es creu que el llop gris, del qual és considerat una subespècie, n'és l'avantpassat més immediat. Les investigacions més recents indiquen que el gos fou domesticat per primera vegada a Europa, però no se sap amb certesa si tots els gossos domèstics provenen d'un mateix grup o si el procés de domesticació es repetí diversos cops. Hola. Dog, aquí. Mira. Dog. Dog, mira lo que tengo. Dog, mira, mira. Ven, pícalo, ven. Pícalo. Ay. Pícalo. Ven, pícalo, ven. Pícalo. Ven, pícalo, ven. Pícalo. Ven, pícalo, ven. Pícalo. Ven, pícalo, ven. Pícalo. Els gossos han aparegut en múltiples representacions artístiques tant al cine com a la televisió, així com a la literatura, la música, l'escultura, la pintura, etc. El seu encant ha travessat les barreres culturals i s'han convertit en un símbol de lleialtat, fidelitat i intel·ligència, però també en alguns casos d'agressivitat. ¿Qué es? Es mezcla de samoyedo con pastor reina. No, pero tiene que coger, tienes que ir con ovillo. No, sí, todo el mundo me lo dice, lobo, y yo, no es lobo. Guapo, guapa, mira. Noah. Mira ahí, Noah. Qué simpática es, por favor. No, espera. Noah. No, mira, mira, no, ven aquí, sienta. Tú no te muevas. Dame la pata, muy bien. Venga, sienta. Tumba. Muy bien. Muy bien. La ley PPP. No, ni idea, ¿eh? Uy, pues por ejemplo así no podrían estar. ¿Cómo tendrían que estar? ¿Con bozal? Con bozal, atado. Cani, sì. ¿Cómo se llama? Luna. Luna. Luna è tango. Sento male. ¿Y questa? Quando solo lo chiamo. Luna è un tango. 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 Da dove sei? Italiano. Lo so, ma... Sicilia. Sicilia. Siracusa vengo io. Siracusa. Venezia è magica. Venezia e Roma è magica. Grazie. Prego. Tango. Sí. Mira. Hola. Hola, Hendrik. Hendrik, mira que te dices, mira aquí. Hola. Mira. Seu ubicats. Aquest és el Mira, bar. seu ubicats. Me poso potser... A veure, ara. Mira. Mira aquí.
aquí. Un vento a 30 gradi sotto zero, incontrastato sulle piazze vuote contro i campanili, a tratti come raffiche di mitra, disintegrava i cumuli di neve. E intorno ai fuochi delle guardie rosse accesi per scacciare i lupi e vecchie coi rosari. E intorno ai fuochi delle guardie rosse accesi per scacciare i lupi e vecchie coi rosari. Seduti sui gradini di una chiesa, aspettavamo che finisse messa e uscissero le donne. Poi guardavamo con le facce assenti la grazia innaturale di Nijinsky. E poi di lui si innamorò perdutamente il suo impresario e dei balletti russi. E poi di lui si innamorò perdutamente il suo impresario e dei balletti russi. L'inverno con la mia generazione, le donne curve sui telai vicine alle finestre. Un giorno sulla prospettiva Nevsky, per caso vi incontrai Igor Stravinsky.